Tusa o le salau fouvale tila moi se loma. Wa oa ai ele perofeta Apinati Tupu noa mana faitaulaga i le amileanga. Ua taitonu a lema le matua ma ua sola ona ua lama le tupu lona ola. E tusa ma mea tonu na tupu lo Tusi e tusa Mamona o stasi Molimau ia Iesu Keriso. Ia o tau te salamo ia o tau ang sala. Mamana Atua o Iesu Keriso e faolaina ai o tau. A o tau a atu tu lafono a mose. A o atu foi o se ata lea o mea o le a o mai. Alema. O alema lea. O ia o atu upo Apinati. Famolmole, matos fieloi mena tupu. O tai mua na sawa ia Apinati. Sa lapta ia tatou salamo ma li watu ile ali. Anei, fai mai ole a sias mai le ali ilon to sa tele. Ma ole a fasia ma faapoloaiga i tatou. Tau te iloa, ina ua tupu noa, ele isa vali o ia i ala Lona tama. Na te le i tausia poloaiga le Atua, a sasa vali mana onga Lona lavaloto. Masa toa tele ana ava ma palake. Sa Afai e ia Afai Lona nuu le angsala. A mea ino sia ile silfanga le Atua. Sa latou faitaanga mai tua inga umo amio le anga. Sa ia faatatia se lafoga tasi vai lima o mea uma na latou mau. Tausia ia lava, ana ava, ma ana palake. Ma ana ustaulanga, ma latou ava ma palake. Ua Iesu ia mea uma o le malo. Ma whaatea o se taulanga uma sa whapaia e Lona tama. E whapaia o se taulanga fou. Sa whawheteina i le whamaolunga o latou loto. I oe, i sa tausia i latou lo latou pai e. Ma le ifo i tupua. Ma mi o matanga. Lelei se tupu lu tatou talfasolopito e pei o noa.
Sa iai se tasi e ingoa Apinati, tono I latou, sa mataona ia vavalo. Ua poloaiga au e vavalo atu I lenei nuu. Aua ua latou whamaa au latou loto I upo lelei. Ua le salamo ia latou amionga leanga. Ma ua fetalai mai lelei o le a nofo polonga lenei nuu. Ona o a latou amio leanga. O le ola fo'i o le tuponoa o le a peile au ngā o se ofu I totonu o se o ngā umu a asa. Oi, te whamasino ai mātu. Se I vanga nā ua latou salamo. E whao matia I latou e le lii mai le nei lalolangi. Pei tai o le a latou tu ua se tala whamau o le a whaasao ina le lii mo isi atunu o le a maua ina le lau ele ele. Ake ia tupu. Lo tupoi. Ua mato au mai o luma se ua valo ia meleanga. E winga I lo nu. Ua fai mai o la whao matia I latou e le atua. Maleisi. Sa ia valo ia fo I meleanga I lo soifua. Ua ia fatanga fai mai ua fetalai mai ai le li. Fai mai. O le ao o nei mea uma I o lunga. Vanga nā wa I salamo. Se a se le anga tele ua e fai. Pe o a fo anga sala te tele ua fai alo nu. Tau sala ai ele atua. Ua whamasino mai ai. Le nei tangata. Lafo ia I le whare pui pui. Oi Apinati, wa ia whamsino ina ia umalo nuu. Oi fo I le li ora au mai I lunga o lo nuu le popo ngā tele. A mai o I nesi tātou siringia o ia. Lalo wingo le upu o Tusia. Mai sa o mai o mātou ta mawha apea. E matua matango fia lava I lungo maunga vai o lena te au mai ne tala I lelei. Na te tala I atu le file mu, na te tala I lo le tanga. Ma fai atu I asiona. Ua no tupu lo ua tua. Ma o la av aito ringa umula lo langi le o le tanga lo tato atua. O au tau o faitaulaga. Ua manatu va peo tau awa o le ninu. Ma malama I le nganga o valoanga. Ai o tau fesiri mai I a te au. I le winga o neimea. Oi talo fai a tau fa pio pio ala o le li. A fai o tau mamnama I neimea tau te le ia o inatu. Tau te lei whanga ina o tau loto, tau te malamana mai. Sa o tau le poto. O lea on ia ua o tau awa o atu de neinu. O le tūla fono a Mose. A whai o tula fono a Mose, ai sa o tau le tausia ai. Ai sa o pupu ai tau loto I oa. Ai sa o tau whai e faitaanga, ma whaalu tau malosi wa fine talitani. Ma whaaoso le nei nuu e whai leanga sala. Ua au wina mai e iau ele lii, e vavalo e whaasanga I le nei nuu. Ua tau I lo tau tala le mea moni. Ia tau te tete I luma o le atua. O le a o ina taia o tau mo a o tau ami o le tonu. A wā o tau whai mai ua o tau a o tula fono a Mose. A o se ase mea o tau I lo e tula fono a Mose. E o mai ea leo tanga I le tula fono a Mose. Nia wha o tau. E o mai leo la tanga I le tūla fono a Mose. A whai to tausi poloaiga le atua e whaolaina o tau. A whai to te tausi tula fono tu meile li a Mose I le maunga o Sinai. Whai mai. Awane e whai mo oine tua ese I o luma. Awa te whai mo oe se tu pua wa tā. Po se whaatusa o se mea o le langi I lunga. Po mea o lo I lalo langi I lalo. Pe wautou whai nei mea uma. E le ai. Mau wautou au ina ea le nei nui a latou whai nei mea uma. E le ai lava. Ave ese atu ia le nei tagata, fasioti, o lasta tau me whai ai. A wā ua fasa. Aua to te pai mai.
O le a taia o tau le tua pēr tō whetang ofi mai e tau. E lei tu ina atu le sāwari na wina mai o le li e tu atu. E lei tau atu fo i le mea na tōtau sang mai ai. O le a le tu e le tua ia wha o matia hao i le te mine hei. E lei so o tō mana e whasi o te iau. O lea wha umala o sāwari. Ua ova ai, ua te lei o tō loto. Ona ua tau watu le monio au toa mio le tonu. O a upu foi ua tumo eu tau le ofo, me ia, ma le ita. Ai wha umatu, la usāwali. Ona lea whaina lea po whea o te alu iai, pe a faolaina au. Ai o te tau atu, o le mea to te whaia e te au pēr umatu. O se whatusa lea, o mea, o le aho o mai. O le nei, o te tu atu poloaiga le tua o tutoe. Ua owi loa, e le o tusia i o tau loto. Aua e te tau fua le swafo le lilo o tua. Mana tua le aso sāpati, e te whapa ia ina. Ia e awa, i lau tamā, ma lau tina. Ina ia whalawale vai o aso, i le lau ele ele. Aua e te whasioti tangata. Aua e te muli lua. Aua e te ngaoi. Aua e te molimau pe pelo i le lua te tua oi. Aua e te mana o nao. Pe wau toa o ina le nei nuu i a latou whaine mea uma i a tausi nei poloaiga. O te whautia te outou e le ai. Se manu e le whai e le ali o te sau ma wawalo atu le leanga e winga i le nei nuu. Wau tau whai mai o reoltanga e maua le tulafono mose. E ano tau tausia pel tulafono mose. Ai o mai le taimi. E reto e tausia hai le tulafono mose. E re na o tulafono e ala mai eile o la tanga. Ana le ai le tongi ola. O le a whaia e le atua la vaia mo anga sala. Ma mi o le tonu o lona nuu. Se manu e whano lava i tātou. Pe le iwa balo atu e Mosaea te i latou, e winga i le fio mai o le Mesia. Ma o le ātongi o laina i le atua lava i lona nuu. I oe, e o i perofeta uma, o e saba balo talu mai le amatanga lalangi. Lato te le i tau tala mai e winga i nei mea. Lato te le i whai mai ea, o le a fio mai le tuala vai e lalo i le whanaunga tangata. Ma ave i ona lunga fo linga o tangata. Ma fio atu i le mana tele i le lalo langi. E fio mai le tuala vai i lalo i le whanaunga tangata. Hioi, ma ave i ona lunga fo linga o tangata. Ma fio atu i le mana tele i le lalo langi. Pe lei whai mai fo i perofeta. O la ia faataunuuina le toi tutu mai o e woti. Ma o ia lava foi. O le asawa ina ma maftia. Ioi, pe le i whai mai fo i Isaia. Ua tau ave e ia o tātou tīngā ma whaanoanoanga. Mtātou manatu ua tai o ia. Ua whasia i le tua mpua ngātia. Sa manua o ia moa tātou sol tūlafono. Toto lia moa tātou a mio le tonu. Sa iona lunga lea o inga molo tātou filemu. O na whaalava lava fo i ua malolo ai tātou. Hoi tātou uma e peo mamo e ua se. Ua taitasi ma liu tangata i Lona ala. Ma ua tau ave le ri i tātou wanga sala uma. Pe ae avatu i Lona nganga stau langa mo leanga sala. Na tau ave a la tau a mio leanga. O te mana o iau tau malamalama. O le a fio mai le tua lava ia e whanaunga tangata. Ma tongi ola e ia lona nuu. O na le a soifua o ia le tino. O le ata uai o ia o le alo le atua. Ana le aile tongiola na ia whaia. Mo ona tangata. Lea na saunia mai le whawaenga o le lalolangi. O te whai atu a te auto ana le ai.
po ua whano tangata uma. E o mai le taimi, o le awa ai tangata uma i le olotanga le lii. Pe awa ai atunu uma i tua inga ngangana manuu. Mata i le mata. Ma tau tino atu i luma o lea tua ua tonu ana whamasinonga. O lea, ana whaia lea fio mai Keriso le lalolangi. Se manu ua lea se tongiola. Ma ana whaia lea toi tu mai Keriso mai ena oti. Pe motusia no tanga le oti. Ina ia le manu maa lo le tunga mau. Ma ia lea se tui o le oti. Po ua lea se toi tutu. Ai ua iai se toi tutu. Ua le manu malo ai le tunga mau. Ma ua tō whatu moana ai le tui. O le oti i a Keriso. O ia o le malamalama ma le ola lalolangi. Ioe se malamalama i le ngata. E le ma wha apori uningia. Ma o se ola foi. E le ngata. E le to iai se oti. E o le nei tino fai tino le a whaafuina le tino la pea. O le nei tino pala o le a whaafuina le tino le pala. Ma o le ao mai e tutui luma o le atua. E whamasino ina ai e tusa malatonga luenga. Pe lelei. Pe leanga. Afai e lelei. E toi tutu mai le ola ma le fia e le ngata. Afai sa leanga. E toi tutu i le fasalanga e le ngata. Pe ua le tau e ono tonga tete ma salamo i au tauang sala. Ma ia manatua ua na o Keriso e faolaina i au tau. O lea, a faito tia o atu tu la fono Mosaea. Ia o atu foi o se fatusa lea o mea o le ao o mai. O le tongiola lea e ala mai a Keriso le lii. O le tamā lava e whaavavau. Amen. Pasioti a te ia. Lau Tupu, mole. Ua o tonu i upu o tautala i Apinati. Wa Molimau ia ia tātou a mioleanga. Aua e titota ama i Apinati. Tua ia e anu mali filem. Tuli o ia i fafo. Le Tupu e mole. Tātou whaalonga le tagata lea. E mauni mea ua tautala ai. Pasioti a lema le faitaulaga. Pasioti a te ia. Lafo o ia le falpoipoi. Apinati, o matou maua si tua inga ia oe, mau te tau na e oti. Sa e fai mai o le afio mai le atua lava ia i lalo le whanaunga tangata. Ono le neiponga ai, o le afasio tia ai oe. Manga na, wa e tue whafo ia upu leanga umana e tau tala i e winga ia tia umalo nu. O te le whafo ia upu na o tau tala tua ia te oe. Awa ua moni. Ma ia e loa lo latou moni. O lea ua utu o atua ia ulava ia. Ia pa ua tu ia o tau lima. O lea o ti ngā ina e o ile oti. O te le whafo ia lava u upu. O le atu tu o se Molimau e whaasanga i ate o tau. A tau whasi o tia. Ua tau whamasaa se toto le sala. O le atu foi o se Molimau whaasanga i ate o tau. I le aso ngataanga. Pe o tau tala o ia i le mea moni. Pe o lea ia ulunga whau sinonga lea tua. Ua ia whaati ngāri tupu.
to atu o ia fasi o tia. Fauta. E pe ono tau faia ia te au. O le a whape foi ona faia e a o tau whanau. Ia mawhatia le toa tele i ti ngā. Ua au mawhatia ai. Ona ua la tau talik tonu. I le ola tanga le li i lola tau atua. Ona o tau mawhatia ai lea. E pei o au. Le atua e. Talia mai la uanganga. Sa fasia tia Apinati. Awa sa le whawhitia ia poloaiga le Atua. Ma wha maule moni o ana upu. I Lona maliu. Pai mai Apinati. Hoi la tau uma o e whaalongo i upu a perofeta. Ta tonu o le atong yola e le li lonu. Matuli matai le na aso mo se whaamanga longa o a latou ngasala. O ana whanau i latou. Po suli o le malo o le Atua. O i latou ian tau ave i a latou ngasala. O i latou ian a maliwa i o ia. E tongi ola mai a latou sortu la fono. O vai nei o Mamona. Ma o le nei. Ona ua o tau manao e o mai le lafu le Atua. Ma tā ua o ona tagata. Ma ua tau loto e tau ave avenga le tasi ma le isi na ia mama. Ioe, ma ua loto e whaanoa noa whaatasi ma e whaanoa noa. Ma wha mawhanawhana i e mna o mia le wha mawhanawhananga. Ma tu o ni Molimau le Atua. I taimi uma, ma i mea uma, ma i nofanga uma a tonu tau te iai. Te ia o i le oti. Na ia tongi o laina o tau e le Atua. Ma faitauina ma i la tau o le uruai tu. Ina ia o tau maua le ola e whavau. O le nei o te whai ati o tau. A whai o le mana o leo o tau loto. Se a se mea tau te ai le baptisoina o se Molimau. Ua o tau ulu atu ai se whea ngainga mai ia. O le a o tau au ana ia te ia mtausia an poloaiga. Ina ia lilingi a tili mai e ia lona nganga i o tau lunga. Alema. O le mana o lea o mātou loto. He lama, o te baptiso ia te oe i le pule mai le Atua malosi au au. O se Molimau, ua e ulu atu iswhea ngainga mai ia. E au auna ia te ia, se e o i le oti i laltino. Mai ia lilingi mai le nganga o le ali i o runga. Mai ia tuina mai e ia te oe le ola e whavau. E ala i le tongi Iesu Keriso. Na saunia e ia mai le whaavaenga o lalangi.